Halleluiah. Tu zingsang Pasian biakhawm ding, phatkhawm ding le ama kammal lungngai khawm ding hong pai mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni bulletin tungah i muh mah bangin ah BBC Sunday ci-in ah, BBC Nipi ci-in ah kum khat in ah khatvei ta hong kipia hi-in ah, a dena hong kidingsak mah bangin ah sia giat ci-in ah nga hong kikhawm thei in ah, siapipa DC Vai in ah Vangteh ah tu laitak a om laitak hi-in ah, siamah Nu Lian dam loh vai, siamah Mah Khai zong a tate ngap lo ahih manin ah hong kikhawm thei lo cih tua teng hong gen nuam ing. A masa in ah i sang thu mawtaw themcik khat kei theih bantan hong gen nuam ing. Sang kiphuh lai-in ah kei om lo ka hih manin ah kei a dingin tangthupi khat mah hi-in ah ka theih bantan pawlkhat hong gen ding hi ing. 70 kum i theihtheihsa, i pate siate in hong gengen mah bangin ah, 70 khit a kipan khanlawhna i gamah hong om in ah, tua ciangin ah Sia Kham Bawi mah makai in ah AG pawlpi hong piang hi. Kum khat sungin ah pawlpi 20 bang hong piang in ah, tua tengah a lawp zaw deuh, mawtaw, a kipiakhia zo zaw deuhte in ah khua pawlpite ah makai sia hong sem in ah, tua siate in ah kum tampi sung makaih ding cih bang a ngaihsut tak uh teh, Lai Siangtho sang kah loin piang kei cih ngaihsutna hong nei in ah Lai Siangtho sang a kisapna hong phawk uh hi. Tua kawmkal in ah khanlawh cil kilawp kikhang lo ahih manin ah, upna tawh kikalsuan in ah Kha Siangtho kibulphuh kithupisak ahih manin, tua laitak a a omsa, a Tedim a omsa Lai Siangtho sangte ah sang kah ding pen kingaihsun thei khol lo hi. Paikhialhna danin zong ngaihsun mai uh hi, tua khi tua laitak a te in ah. Tua ahih manin ei upna tawh kituak, ei kalsuan zia tawh kituak, ei mah in sang nei leng ci-in ah ngaihsutna hong om in ah, 1985 kum bang tak teh section meeting te ah kikumkhawm in ah sang a kisapna thute gen in ah, genpih in kinei in ah, tua hun in ah Sia Go Bawi bek Lai Siangtho sang man om panin ah, tua lo, tua tengah a kikupkup uh hangin ah, sang a kihon zawh lohna pen khatna ah sia ding om lo, nihna sum haksa, tuate hangin ah kikum toto in ah kikhawl zel in ah, 1990 kum, kum langcin meeting tak ciangin ah, hi thei nawn lo hi, i neih loh phamawh hi ci-in ah, a kikhensat in ah, tua laitakin ah section le BAG inntek in mapang ding ci-in ah hong kikhensat in ah Lai Siangtho sang, 90 kum August kha 20 ni-in ah Lai Siangtho sang hong kihong in ah, Pasian na a sem khinsa, mawtaw sa siate 20 Lai Siangtho sangah hong kah uh hi. Tua laitakin ah BAG biakinn sanginn in kizang in ah, section zum pen sia zum hi pah in ah, hih Naisen nuai-a Lamcinte inn i cihna pen border in ah kizang hi. I sang a kihon cil in ah, BBC hi nai lo in ah, bang e, Pentecostal Bible College cih min tawh sang a kihong masa in ah, sang board ah section EP teng, sang sia sem teng, BAG a sia teng, upa teng le section evangelist teng pen board ah omkhawm pah ngeingai hi ci hi. Sang min thak tua i zat BBC pen koi bangin ah hong piang hiam cih leh, tua sia teng kum khat sang a kah khit tak uh teh kha thum sung kah in ah, tun hun bit in ah, kum bit in ah sang kah vet leng cih sang kahte i lunggulhna omna tawh kizui in ah, section meeting tak ciangin ah, sang pongman takah a kizawhzawh nangin ah, BAG te a hi vet hen la, amau inntek sem in ah, i sang min ding zong Bethel Bible College in ah laih leng cih meeting om in ah, BAG pawlpi upaten tua laitakah a semte in ah, pawlpi a ahih sangin ah section a mah hi leh tangzai zaw ding hi ci-in ah amau sang zo lo in ah, ahi zongin ah a sang min pen tua bangin ah, bang kilaihto suak hi. Tua le sang khat kipawlna khat ahih manin ah, lim le Lai Siangtho bulphuh ahi zongin logo neih loh phamawh ahih manin ci-in ah, tua laitakin ah siapa Sia Khai Suan in ah sang i thubulphuh Lai Siangtho ahi Ezra a lian 7 a neu 10na hong teelkhia in ah, tua pen hoih kisa penin bang kikipsak pah hi. Tua khit tak ciang a lim ding pen Sia Pum Nang in hong suaihsak ci-in ah, siapipa in gengen, Sia Pum Nang in suai in ah, tuni dong Sia Khai Suante Lai Siangtho mun le Sia Pum Nang khutma a kizangto suak hi ci-in ah, laibu sungah na kiciamteh hi. 92 kum November kha 15 ni ciangin ah, Sia Do Kham in ah thugenpi sem in ah, sangman masa mi 11te Khuado Hall ah letmat piakna kinei in ah, tua laitakin ah letmat a la siate pawlkhat, tua i theih ding in ah Sia Tuan Suan Dal Kawlpi ah om in ah, Kaptel a Sia Suan Tawngte pawl, Tuilang Sia Mungte, hiah ei pawl a Sia En Mangte, Lunmual a Sia Thual Khamte a kipan mi 11 in ah GTh buaih na ngah thei uh hi. Tua hun in ah GTh kipia in ah Manglai tawh kisin in ah, tuate Manglai tawh khantohna tun BTh hi ta in, MA zong khatvei kipia khin in ah, tua khitteh Manglai bek hi nawn lo in Kawl lai in zong kihongto in ah, Kawl lai tawh BRE kipia in, tua khit ciangin ah khuahun khantohna zui in ah Zolai zong tawh kihi in ah, Zolai tawh B.Min, M.Minte zong a kipiato hi. Tu ciangciang sangmansa letmat ngahsa pen 761 pha in ah, 2022 ciang 700 val pha khin ci-in ah hong gen nuam ing. Den a i siapa in hong gen mah bangin ah tu laitak Kawl lai Manglai a kah 42 hi in ah, Zolai zong tawh sang nei hang a, tua pen summer sung a kihong hi in ah, tua tengah 130 val hong kai in ah, a kigawm in ah 170 bang sangnaupang sayen ah a om hi tu laitakin ah. Tua ahih manin ah BBC pen ei BAG te diakdiak bangin ah BBC le BCC pen lo khial thei pahpah hang in ah, kei bang lo khial tangtang hi in ah. BBC pen pawlkhat in ah BBC a sau in ah bengbang cia a cihna hi khawng pung cihsak gawpgawp in ah, bengbang cia hi lo in ah Bethel Bible College hi ci-in ah hong gen nuam ing. DC 7 sungah om in ah, a diakin ah AG sang khat ahih mah bangin a diakin ei DC 7 sunga pawlpi khempeuh i sang, i neihkhop sang hi. Tua man pawlkhatte a khua kigamla ahih man a diakin ah ei hih miuhpaw sunga om AG te sang hi deuh in ah, Lawibual Bethany ahi zongin, ei BAG ahi zongin, Sakollam PAG ahi zongin ah, tua teng i inntek phat deuhna hi in ah, tua pawlpi thumte in ah mehteh mehgah ahi zongin thungetna tawh hong phawk diak, khua pawlpite in phawk lo ka cihna hi lo in ah, ei a phualzanga omte in ah hong kiphawk diak pha deuh hi, tua zong lungdamna lian mahmah ci-in ah hong gen nuam ing. Tua banah ei a inntek deuh maw, tua BAG pen inntek pha deuh ci leng zong kikhial lo ding hi. Bang hang hiam cih leh hih biakinn pan mahin a kipankhia sang hi in ah, tu laitakin ah zong sia a sem teng giatte bang BAG pawlpi member vive hi cih zong tua hong phawksak nuam phapha ing. Tua ahih manin ah BAG a tuam, BBC a tuam cih bang hi lo in ah, ahi khawmkhawm maw, tua hua tengah sun ni lo a sang, Lai Siangtho sang i sin theihna hi in ah, sangin kilam laitakin tua zong hun a ngahte in ah hong en phei zel, thu hong ngetsak phei zel in ah, huhna kisaptuak na sak uh leh zong nong piak phei ding uh cih tua hong gen, hong zawn phapha nuam ing. Den a i gen Lai Siangtho mun, i sang i bulphuh Lai Siangtho mun a masa in ah hong sim nuam ing. Ezra a lian 7 a neu 10na hi in ah, Ezra in Topa thukham sin ding, zui ding le Israel mite a hilh dingin a kipia hi. Hih pen Ezra amah le amah a kipiaktawmna hi in ah, Pasian thu ken sin ning ei, tua ka sin thu nuntakpih ning ei, mipite hilhkik ning ei ci-in ah ama khensatna hi. Tua manin ah i sangin tua bulphuh in ah Pasian thu sin ding, i sin banga nungta pah ding, mite hilhsawn ding cih tawh a kikalsuan, a kibulphuh hi. Tutung BBC Nipi ni in ah hun zat ding ken ka ngah tak ciangin ah thu zong ngen in ah, Lai Siangtho sang ahih man Lai Siangtho thu mah zong gen ding cih ka lungsim sungah hong om a, ahi zongin ah thu ka nget tak ciangin ah Pasian in ah Pasian kihtakna thu gen ding ci-in ah ama hoihsak, aman hong teelsak in ah, tua hi leh Topa nang tavuan la pah o, tua thu dihdih bel gen nuam khol keng ei a ci mai hi ing kei bang. Ahi hang Pasian in ah gen ding cih hoihsa ahih manin ah, tua den a i sim Lai Siangtho sungah Pasian thu sin le hilhkik tegel i hi ci koih phot ding a, a nuntakpihna a kisam mahmah khat ahi Pasian kihtakna thu tuni in ah i genkhop ding in ah hong zawn nuam ka hi hi. I pianthak tak ciangin ah teci i pang tek a, bangci hiam cih leh kei tun piangthak ta ing, si leng vantung tung ta ding hing. Bang hang hiam cih leh Jesu pen ka Gumpa le ka Topa in ah sang ing ci-in ah teci a pang setsette hi hang. Jesu Gumpa a na san leh na it ding hi pah a, Topa a na san leh na kihtak ding hi pah hi. Tua ahih man a tamzaw in Gumpa in sangin itin ngai-in thu ngenin i om a, ahi hang Topa ahihna i mangngilh pahpah kha zel hi. Tua ahih manin ah Pasian it ding hang a, a langkhat ah kihtak zong kihta ding hi hang ci-in ah hong zawn nuam ka hi hi. Paunak a lian 1 a neu 7na sungah Topa kihtakna in theihna kipatna hi ci hi. Topa kihtakna theihna kipatna ci-in ah bang theihna a hiam cih hi pah hi. Theihna laitan sanna hiam? Sipuai zon siamna hiam? Nainganzi thu theih mahmahna hiam? Ahih kei leh Lai Siangtho thu theih mahmahna hiam? Bang theihna hiam cih a lunglut huai khat hi. Tua tengah a kinai pen dingin ah Lai Siangtho thu theihna khawng hi in ci-a zong ci thei kha mai ding cin a. Ahi zongin Lai Siangtho thu thei kisa a, a lumlet kei Pharisee-te bang Jesu in ah na pakta khol lo hi. Tua ahih man Paunak a lian 2 a neu 5na sungah tua ciangin Topa kihtakna na thei pan ding a, Pasian theihna na mu ding hi ci hi. Tua ahih man Pasian a kihtate in a theih ding uh, a knowledge ding uh pen bang hiam cih leh Pasian theihna ahi hi. Pasian theihna i cih tak ciangin ah Pasian thu thei in ah, a thu in thei in lotngah zalzal in cih hi lo in ah, Pasian tawh mimal kizopna, mimal kitheihna theih ding ci-in ah hong zawn nuam ka hi hi. Tua ahih man den a i sim Paunak a lian 1 a neu 7na in ah Pasian theihna, Pasian tawh mimal kitheihna pen koi panin kipan hiam cih leh amah kihtakna panin kipan hi ci-in ah hong gen hi. Tua ahih man tuni in ah Pasian kihtakna cih thulu tawh bulphuh in ah a neu khenpi li in ah khen in ah i kikupkhop ding in ah kong zawn a, khatna, Pasian kihtakna i cih bang hiam? Kihtakna le launa a kibang hiam? Pasian kihtate koi bangin nungta hiam? A tawpna ah Pasian kihtakna hangin bang thupha teng ngah ding i hiam cih tua thu li teng kikumkhawm dingin ah hong zawn nuam ka hi hi. I Lai Siangtho simna le a tampi in ah i lotngahna sungah Pasian zahtakna pen pilna kipatna hi ci-in ah lotngah hi hang. Ahi zongin ken tuni zahtak cih kammal hong zang lo in ah kihta cih kammal hong zang nuam sese hing. Hih kihta i cih ciangin ah sahang kihtak banga kihta a lau gawp cihna zong hi lo in ah, gul kihtak banga kihta a mudah cih zong hi lo in ah, khuazing kihtak banga kihta a nawk ngam lo, pai ngam lo cih zong hi lo in ah, siate i kihtak banga kihta a lampi a kituah ding pel cih zong hi lo in ah, hih kihta i cih kammal bang hi a, koi dan hiam cih themcik khat genkhawm dingin ah hong zawn nuam ing. A tamzaw i lo, i Zo Lai Siangthote sungah zahtakna in ah bata na kipian hi. Paunak a lian 1 a neu 7 den a i sim pen sungah i Zo Lai Siangtho tampi ah zahtakna ci-in ah bata na kipian a, Topa zahtakna in pilna kipatna hi ci-in ah bata hong piansak hi. I Kawl Lai Siangtho sungah Chauh Yuan Chin na ci-in ah kihta cihna hi in ah, Manglai in ah zong fear, kihta a cihna kammal mah zang hi. Tua hi in ah tuni-in kong Lai Siangtho sim ding khempeuh pen ZIV sung panin ah hong sim sese ding hing. Bang hang hiam cih leh tua ZIV in ah Lai Siangtho kammalte bang a kician takin ah a kammal na khen dimdiam in ah, gentehna pakin ah i Zolai dangte ah hehpihna ci-in ah enkhia in ah, grace zong hehpihna mah ci-in ah, mercy zong hehpihna mah ci-in ah, compassion zong hehpihna mah ci-in ah, a vekin ah hehpihna ci gai in ah i Zolai dangte in ah. Ahi hang ZIV in ah grace hehpihna hong cihsak in, mercy ciang lainatna hong cihsak in ah, compassion ciangin ah khuatuahna ci-in ah kammal na khen ahih manin, tua kammal pakta ka hih manin ah ZIV hong sim ding hi. A diakin ah pilna tawh kisai in ah Manglai in ah wisdom le knowledge na om in ah, i Lai Siangtho dangte'n pilna, pilna hong cihsak ziau in ah, ahi hang hih ZIV in ah hong khen in ah, Paunak a lian 1 a neu 7 bang, Topa kihtakna in theihna, knowledge, kipatna hi, ci in ah hong gen tektek ahih manin ah hih ZIV hong zang ding cih tua hong gen nuam masa ing. Tua ahih man kihta i cih kammal, Kawl lai in ah ကြောက်ရွံ့ခြင်း hi in ah, Manglai in ah fear ci in ah na gen a, tua kihta a cih kammal i a မူရင်း i et tak ciangin ah, a khiatna a na gensukna dia dua vuah zahtak cih kammal zong na pha hi. Tua ahih man i Zolai bata pian masate in ah a khiatna lian tak hong khia lo in ah, amah i deihna tawh hong khia ahih manin tua hangin ah Topa zahtakna ci in ah hong khiatna pen tua hang hi kha ding hi ci in ah um ing, um mawh ing. Tua ahih man kihta i cih tak ciangin ah zahtakna a kihel kihtakna hi. A siangtho kihtakna hi. Kawlpau in ah ci leng ကြောက်ရွံ့ရိုသေခြင်း hi ding hi. Tua ahih manin Pasian kihtakna cih a khiatna i gen theih nadingin ah Paikhiatna a lian 14, a neu 30, 31na sim nuam ing. Israel mite San Tuipi a kan khit cianga thupiang hi in ah, a neu 31na ah, Paikhiatna a lian 14, a neu 31na ah, tua hi a, Israelte in Topa in Egyptte langah ama vangliatna a kilatsakna a muh ciangin mite in Topa kihta uh a, amah le a nasempa Moses a muang uh hi, ci hi. Pasian nasepna lamdangte a muh tak ciangin mite in Topa kihta hi. Topa muang uh hi. Tua ahih man Lai Siangtho gen Topa kihtakna a cih pen amah zahtakna, amah thupi bawlna, zahtakna a kihel launa cih ding hi a, a tomin gen leng a siangtho Pasian i kihtakna hi. I kihtakna pen a siangtho a i kihtak ding thupi hi. Thu hong khen ding i lau man, hong sat ding i lau man hi lo in ah, Egypt pan hong honkhia, na lamdangte hong bawlsak ahih manin a siangtho kihtakna tawh i kihtak ding hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho i simna in ah Topa kihta in Topa muang ci ahih manin, a siangtho Pasian i kihtakna pen amah upna, amah i muanna hi. Tua Pasian i upna, i muanna in ah Pasian hong it theisak hi. Tua ahih manin ah, en Pasian it ding cih bulphuh hang a, ahi zongin amah i kihtak loh tak ciangin ah it thei taktak lo hi hang. It lopi-in amah na kihta thei kei ding a, amah a siangtho kihtakna nei lopi-in zong amah na it thei taktak kei ding hi. Tua tegel a kizomkhawm ding ahi hi. Lawm kingai khat a om tak ciangin ah, tua tegel kikalah ki-itna a om mah bangin, a banga kikihtakna, kizahtakna thupi kisaktuakna zong a om ding thupi hi. Tua hileh ki-itna kip in ah ki-itna a man ahi hi. Tua ahih manin Jesu pen gumpa hi na cih leh it pah in. Jesu ka Topa hi na cih leh amah kihta in na zahtak ding hi cih tua hong gen nuam ka hi hi. Tua ahih man Pasian kihtakna i cih pen amah up tintenna, muan tintenna hi ci-in ah gen nuam hang. A nihna ah Pasian kihtakna le lau, launa kibang lo hi. I sim Lai Siangtho Egypt panin Israel-te hong paikhia uh in ah, Pasian in a muhdah manin a sap hi lo a, a it manin a sap mite hi in ah, tua ahih man amah a mite tungah hong kilangkhia nuam hi. Kilangkhia nuam ahih manin ah Paikhiatna a lian 19, a neu 10na sungah Pasian Mosi hopih in ah, tua ciangin Topa in Moses tungah, mipite kiangah pai inla, tuni le zing ciang kisiansuah uh hen. A puante uh sawpsak inla, sawpsak inla, a ni thumna ni adingin kigingsak in. Bang hang hiam cih leh tua ni-in Sinai vum ah, Sinai vum tungah mipi khempeuh muhin Topa hong kumsuk ding hi, ci hi. Tua ahih man Pasian a mite tungah kilangkhia nuam ahih manin, Pasian a mite a kiging ding gen a bang, bangci kiging ding hiam cih leh, a puante uh sawp siang uh henla, hong kisil uh hen, ci hi. Tua ahih man Pasian tawh a ni thum ni cianga kimu ding pen mipite ni nih sung hong kiging inah, phadawm ka sak a bel puanthak hong silh uh hen ci lo inah, puanthak silh ding ci le bel a leipak nang uh haksa peuhmah din gamlak ahi inah, na puante uh hong siangsak un. Ei bang i zat theih pah din nipi ni i puan neih sunsun a siang penpen tawh pai ding. A kisilsa ah a siang sitset a pai ding dan ahi ve. Ni nih sung kisilin kisiangthosak inah a ni thum ni teh Topa hong kumsuk ding. Tua ni inah mipite hong kiging uh hi. Topa tawh kimu ngei lo uh ahih manin lawp mahmah kha ding uh hi. A ni thum ni-in bang piang hiam sim lai lehang. Paikhiatna a lian 19 a neu 16na sungah, a ni thum ni zingsang ciangin mualtung meipi sahpi tawh vanpi gingin khua phia a, pengkul ngaih mahmah a kimut hi. Giahphual a om khempeuh a ling uh hi, ci hi. Tu nung deuh teng ko sangah Bible study nei inah Pasian kihtakna thu Bible study nei inah ka hih uh leh Sia Sawm Lian in a pengkul kua mut ahi tam ci sese ven maw man. Pengkul ging ci ei. Pengkul kua mut Sia Lian zongzong deihte den ciang pawlpi upaten sumpi don kawmin pengkul kua mut hiam na dong vo Sia Sawm Lian inah. Tuni-ah i zak la zong Sia Sawm Lian hilh hi inah zaknop mahmah inah kal khat sung a sin uh solfa mahmah tawh hilh ngekngek inah. Kei bang tua la ka zum sung pan ngai hithiat in a zaknop sa peuhmah in. No bel khatvei bek zakha in hamsiang sa peuhmah ing. Ken tamveipi zakha in ah tua teng bangah ken nidangah sawla, sawla khawng cici mawk. Sia Sawm Lian a hilh leh sawla hilh kei, sawla hi ci ve aw guai. Tua i te i inn tunga sawla, sawla i cihte zong sawla cih dan ding nan hi. Solfa i siam nop le maw. A ni thum ni teh Pasian hong kumsuk in ah a vanglian lua, a siangtho lua Pasian hong kum ahih manin meipi sah in ah tua mual buppi hong tuam in ah tua meipi muh theih bek tawh Pasian hong kilang lo in ah a gingkhia bil tawh zak in ah zong Pasian hong kilang in ah pengkul ging bangin ngaihtak in ah hong kilang in ah Giahphual a om mi khempeuh Pasian tawh kimu ding ci-a a lawp uh na bang lo in tua ni lau ahih man hong ling kalkal uh hi. A neu 17na ah, tua ciangin Moses in Pasian tawh kituak dingin giahphual panin mipite kuankhiatpih a, amaute mualbul ah a ding uh hi. Mipite Pasian tawh kimu dingin ah Sinai mualbul ah hong ding uh hi. A neu 18na ah, Sinai vum tungah Topa mei-in hong kumsuk ahih manin mualtung khempeuh meikhu in a tuam hi. Pum meikhu a meikhu bangin tua pan meikhu khia lualua in tua mual pumpi nakpi-in a ling hi, ci hi. Meikhu tawh Pasian hong tuaksuk, meikang bangin Pasian hong tuaksuk in ah tua mual khempeuh meikhu in ah hong tuam hi, ci hi. Lai Siangtho sungah Pasian pen a kangtumsak thei Pasian hi, consuming fire ci-in ah gen in ah tua teng a muhte Israel mite in kihta in ah lau uh hi. Ahi hang Pasian pen lau ding hi het lo in ah amah pen a kangtum thei meikuang ahih leh ama kiang naih lecin na mawhna khempeuh hong kangtumin na natna khempeuh hong kangtum lel ding ahi ve. Tua ahih man Pasian pen lau gawp mang ding hi lo in ah amah ei tawh hong omkhawm nuam Pasian hi. Tua ahih manin ah tua tengah a lian 20 Paikhiatna, a lian 20 a neu 18 hong tun takteh, mipite in vanpi ging le khuaphia mu uh a, pengkul za-in meikhu in mual a tuam a muh uh ciangin lau-in a ling uh hi. Amaute a gamlapi ah ding uh a, mipite kihta lua, lau lua ahih manin ah a gamlapi ah ding hi. Pasian adingin dahhuai mahmah hi. Ama ngaih mahmah a it, a kithuahpih nop, a kikholhpih nop mite kiang zuan a a pai leh a mite in kihta in ah gamlapi ah na ding hi, ci mawk ahi ve. Tua ahih man itna tawh a kidim Pasian, nuntakna tawh a kidim Pasian, sianthosakna tawh a kidim Pasian, amah a mite kiangah hawh dinga a pai leh a mite lau in ah gamlapi ah ding ci. Tua leh Moses in ah Pasian zia tel lua mahmah ahih manin ah a mite kiangah a neu 19na ah, Mite in bang hong ci hiam cih leh, nang kia in kote hong hopih lecin ka ngai ding uh hi. Ahi hangin Pasian kote hong hopihsak kei in, nong hopihsak leh ka si ding uh hi, ci-in ah Pasian tawh kimu leh sih ngap hi. Pasian pen sihna Pasian hi loin nuntakna Pasian hi a, Pasian in kei hong umte a si hangin nungta ding ci-in ah nuntakna Pasian pen Israel mite in amah tawh kimu leng si ding ci mawk ahi ve. A taktakin Pasian tawh na kimuh leh na si kei ding a, na nungta ding hi. Tawntung nungta in amah tawh vantungah tawntung a mangkhawm lai dingte hi hang. Israel mite in telkhial lua mahmah ahih manin Pasian adingin dahhuai mahmah hi-in ah, lunghihmawhhuai, lungkhamhuai mahmah hi. It mite telkhialh pen, midangte hong telkhialh phamawh loin ah, na itte nong telkhialh leh na mahmah ding hi. Na tate khawng na it lam thei loin ah, muhdahna a sakte na sa mahmah hi teh. Tua manin Pasian lungtang khansapih thei ding hi teh. A it mahmah a mite in Pasian tawh kimu leng si ding ci-in ah lau in ah a gamlapi ah dinsan mawk uh hi. Mosi, Pasian tawh maitang kituah a, a kiho den pa, Pasian zia le tong a thei pa in ah bang hong ci hiam cih leh a neu 20na sungah, lau kei un. Note in Pasian na kihtakna uh tawh mawhna bawlna pan na kikep nadingun Pasian in note hong ze-et ahi hi, ci hi. Lau kei un. Bang hang lau lo ding? Pasian pen lau ding hi lo. Kihtak ding bek. Pasian pen ui kihtak a kihtak ding hi lo. Sikha kihtak a kihtak ding hi lo. Ngalkhuahang kihtak a kihtak ding hi kei. Pasian kihtakna thei le uh teh, ci Mosi in. Pasian kihtakna na theih tak uh ciangin tua in mawhna na bawl ding panun hong honkhia ding ahih manin ah, tunin Pasian pen note ze-et dinga hong pai hi, ci-in ah Pasian in ah gen hi. Israel mite lau in lingin a om pen Mosi in kihta kei un, ci-in ah na hanthawn hi. Bang hangin Pasian in ze-et hiam cih pen a lunglut huai khat hi. Ze-et cih tak ciangin ah bang hi mawk hiam? Nungak tangval kingaite khat in ah a lawm a ze-et takte bang, a lungsim sungah bang om cih thei nuam ah a ze-et ahi ve. Kei hong ngai takpi ahi tam cih a theih nop manin ze-et thei ci hi pawlkhat in maw, ken bel thei ngei keng in ah pawlkhat in ci thei hi. Eng Pasian in na lungsim sungah bang om hiam cih a theih nangin hong ze-et kul lo in ah aman thei khin ahi ve. Tua leh Pasian bang hangin Israel mite ze-et hiam? Pasian in mi lungsim sungah a om a thei nuam hi loin, mite in amau lungsim sungah bang om hiam cih thei hen cih Pasian a lak nuam ahi hi. Mite in amau lungsim sungah Pasian itna a om takpi hiam? Pasian kihtakna a om takpi hiam? Cih amau le amau a kitheih ding Pasian in deih ahih manin ah, Pasian in ah a mite ze-et uh hi. Ze-et hi. Tua man Pasian ngaihsutna sungah Pasian tawh, Pasian kihta henla, Pasian tawh a nai a om leh mawhna bawl lo ding. Pasian lau in ah gamlapi a taisan leh mawhna sungah om cip ding cih amaute in ah Pasian in ah thei ahih manin ah a mite in amah a lau loh ding, Pasian kihtakna, a siangtho kihtakna a neih ding aman deih hi. Tua ahih man Pasian a kihta taktakte Pasian nai-ah om in ah, Pasian a laute gamlapi ah om ci-in ah i theih ding deih ing. A neu 21na, Paikhiatna a lian 20, a neu 21na ah, Moses in Pasian omna khuamial sahpi lakah a manawh laitakin mipite a gamlatna ah a om lai uh hi. Moses in ah tua meilompi a kai lamah Pasian tawh kimu dingin pai phei in ah, manawh phei in ah, a hiang Israel mite ahih leh a gamla mah ah ding lai uh hi, ci hi. Tua ahih man Israel mi buppi in Pasian lau-in, a hiang Moses in Pasian lam neh phei hi. Tua ahih man kua in Pasian a kihta zaw ahi hiam? Pasian a kihta Moses in Pasian lam neh in ah, Pasian a kihta lo mipite a gamla ah ding uh hi. Tua ahih man a siangtho Pasian kihtakna i neih leh, a siangtho kihtakna in Pasian tawh hong kinaisak, hong kilawmtasak hi zaw hi. Pasian a laute kihemkhia uh a, Pasian a kihtate in amah beel uh hi. Khatvei hong gen kik ning. Pasian a laute kihem uh a, Pasian a kihtate in amah beel uh hi. Tua ahih manin ah hih Israel mibuppi in Pasian pen lau ding, bang hang, i mawhte hong sat pahpah hi ven. Pasian pen lau ding hi, aman thu hong khen hi ven. Tua bekbek a lungsim sung uah om ahih manin ah, Pasian lau in ah a mai, a nai neh ngam lo ahih manin, Piancil sung na simto suak lecin, a lian 32 a tun takteh, Israel mite in ah bawng milim bawlin, hih pen i Pasian hi ei ci-in hong bia uh hi. Pasian lau uh ahih man Pasian tawh kigamla in tua in mawhna lam tunpih hi. Mosi ahih leh Pasian kihta tintenin a siangtho kihtakna chitchauh yuti chin nei ahih manin ah aman mawhna bawl kha lo in ah Pasian khephungah siangtho takin ah om den ahi. Tua ahih man Pasian kihta ding hi hang. Tuni-in biakinn nong paina zong Pasian kihtakna khat hi pah hi. Biakinn i pai manin ah mawhna i bawl ding tampi tak tawh kipelh pah hi hang. Tua ahih manin a tawpna bang, a tawpna ka cihte nambat nih a tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh, biakinn ah nong pai, thu na ngai kei phial zong na lusu zong manpha a sa khin ka hi ve. Bang hang manpha? Inn khawngah om lecin thusia khawng ngaihsunsun dingin, Facebook khawng en dingin laulau ding na hi ve. Van man khan khawng thei lecin. Ahi hang biakinn sungah nong pai a, nong lusuk cilkai le a nong lusuk pen bangci, lau nading tampi tak tawh kipelh, siat nading tampi tak tawh kipelh na hih man, manpha khin limlim hi. Tua ahih manin Pasian na kihtakna na lahna khat hi pah ahih manin manpha mahmah hi. Tua ahih man Pasian kihta ni. Ngalkhuahang lau in lau kei ni, ci-in ah hong zawn nuam ing. A thumna ah Pasian kihtate bangci nuntak uh hiam? Kei e leh Pasian ka kihta hiam, Pasian ka zahtak hiam, koi bangin ka nungta hiam cih a thumna ah i kikupkhop dingin ah hong zawn nuam ing. Mosi thu gengen i hih manin Mosi nuntakna mah tawh etkhop dingin ah hong zawn nuam ing. Den in ah Pasian in ah Israel mite ze-et ci-in ah, Pasian in ah Mosi zong ze-et, ahih kei leh lai huansak in ah Mosi pen a lai na ong thapai lel hi. Pasian ze-etnate a man zo den hi. Koi munah kilang hiam cih leh, Hebru a lian 11, a neu 24, 25, 26na ah kimu in ah, Moses in, Hebru a lian 11, a neu 24na ah, Moses in a khan khit ciangin, upna hangin Faro tanu tapa a kicih ding a nial hi. 25na, mawhna nopsakna a tawmvei sung gualnop sangin Pasian mite tawh bawlsiatna a thuakkhawm ding teelzaw hi. Moses in ah tawmvei sung gualnop ding, tawmvei sung ampilpial a om ding sang, mate, Pasian piak haksatna thuak ding teelzaw ci hi. A neu 26na ah bang hangin teel hiam cih leh, mailamah pahtak man a san ding a etkholh manin Khrist hanga maimawkna pen Egypt gam gote sangin manphazaw a sa hi. Moses in bang mitsuan hiam cih leh mailamah a ngah ding pahtak man ci hi. Reward, maw taw, pahtak man a ngah ding a man tawh en gige in ah, Faro inn sungah khangto in kumpino khat bangin ah khangto a, ahi hangin aman Faro khat a suah ding sangin ah Pasian mah teelzaw hi. Israel mite ahih leh gamgotak sungah Pasian in paipih napi in Egypt gam teelzaw mawk uh hi ve. Egypt ah ciah kik leng tuate ne ding hi ve hang. Tun sa zong a om lohpi, lothang nangawn i nekkhak nawn lohpi ci-in ah Egypt mah lunggulh thapai uh hi. Amau teel thei hi leh Kanaan gam bang zong Pasian a om loh hang Kanaan gam tung leng nuam mahmah lel inteh ci-in ah ngaihsun kha ding uh hi. Ahi hang Moses ahih leh tuate teel lo in ah, Egypt zong teel lo, Kanaan gam zong teel tuan lo in ah, mailama Pasian in a piak ding pahtak thaman a man teel in ah tua mah mitsuan gige hi. Tua ahih manin a lunglut huai ah tua Moses i a lunggulh pahtak man a cih pen bang hiam cih tua enkhawm lai ding hi hang. Pasian a kihtate, Pasian pahtak man, tua thaman khat ngak gige in ah om hi. Thaman ka cih ciangin vantung i tun ciangah i ngah ding bekin na ngaihsun kei unla, tuni tu mahmah tu laitaka na ngah theih pahtak man hi ci-in ah hong gen masa nuam ing. Paikhiatna a lian 33 a neu 1-na ah, den in ah 32-na ah Israel mite in ah bawng milim bawlin bia ci hi hang. Tun Paikhiatna 33-na tung ta hi hang. Pasian nuam dek lo hi. Pasian in ah ama munah milim khat a kikoih ciangin Pasian nuam lo in ah heh mahmah hi. Hih tangthu i genteh tanglai-a Israel mite dingin i ngaihsunsun a, ahi ta zongin ah tanglai Israel mite tangthu pen Israelte adingin a kikoih hi lo in ah nang le kei ading i etteh theih dingin ah a kikoih ahi hi. Ei zong milim i biak hun om thei ding a, Pasian sangin ah i thupitsak zawk na khat peuhpeuh a om leh tua pen milim a bia hi hang. Milim biakna Pasian in khah khong lo in ah lungkim het lo hi. A lian 33 a neu 1-na ah Pasian in Mosi kiangah bang ci hiam cih leh, nang le Egypt pana na paikhiatpih mipite tawh hih mun nusia inla, Abraham, Isaac le Jacob-te paikhiat, Jacob-te tungah na suan le khakte tungah ka pia ding hi ci-a tom lo a ka khapsa gamah paito in. Kanaan gam a pai dia Pasian in ciam. Bang hang? Israelte sia mahmah taleh Pasian in a kamciam pel nuam lo. Israelte in Pasian taisan taleh a kamciam gam tunpih sawm veve Pasian in ah. A hiang a neu 2-na ah, na mai-ah vansawltak khat, vantungmi maw, na mai-ah vantungmi khat ka sawl ding a, Kanaan mite, Amor mite, Hit mite, Periz mite, Hiv mite le Jebus mite ka hawlkhia ding hi. Pasian na mai-ah vantungmi a thahat khat sawl ning in, tua in ah bang ci, na gal khempeuh hong zawhsak ding hi, ci hi. Lungdamhuai mahmah, lungkimhuai mahmah hi. A neu 3-na bang ci lai hiam cih leh, bawngnawi le khuaizu a luanna gamah paito in. Tua in Pasian bawngnawi le khuaizu a luanna gamah pai ding. Amau do kul loin vantungmi in galte dosak ding. Bang hang hiam cih leh Pasian thuman ahih manin a pu a pate tungah a ciamsa gam Mosi le Israel mite tungah Pasian in piak sawm hi. Pasian thuman hi citak hi. A thuman lo pen mihingte hi hang. Heng Pasian hih teng a piak sawm khit teh bang hong ci hiam cih leh a neu 3-na i a zomah, ahi hangin nang tawh kong ton kei ding hi. Bang hang hiam cih leh note ngawngkhauh mite na hi uh a, lamkalah kong thatmang kha ding hi, ci hi. Pasian in ka lungduaina in cin nawn kei, ngawngkhauh mite hi uh teh, lamkalah hong that kha ning, tua ahih teh ken hong paipih lo ding hi, ci-in ah gen hi. Israel mite in hih thu za hi leh nuam mahmah kha ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amau Pasian sang nangawnin Egypt gam lunggulh in ah thumthum gengen uh hi. A hiang Mosi pen gilkial lo maw? Gilkial mah. Dangtak lo maw? Dangtak mah. Khatvei zong Pasian phunsan ngei lo hi. Israel mi buppi ahih leh tawm a dangtak leh Mosi, bang hang hiam hong paipih na hiam? Egypt ah tui a tam ngel ve leh. Mosi, Egypt ah han a tam ngel ve leh. Mosi, Egypt ah lothangte, sate i duhzah in a om ve leh. Mite vuakna, satna, sila ahihnate uh mangngilh in ah a nek a dawnte bek uh phawk ahi ve leh. Guai, ei teng zong Egypt gam ahi dawimangpa gam panin Pasian hong paikhiatpih in ah Kanaan gam manawh a a paite hi hang. Khat veivei Egypt i lunggulh zelnate phiat ta ding hi hang. Tua banga phunphunnate ah Pasian lungkim khualet lo hi. Mosi ahih leh lungdam lo in ah bang ci? Mosi in ah kamciamna gam sangin kamciam a piapa deihzaw hi. Letsong sangin letsong a piapa a man thupi sa zaw hi. Khat veivei eite in ah letsong hong piapa phawk kha loin a letsong tawh buai thei hi hang. Kamciam hong piapa thudon loin a kamciam gam bek mitsuan kha thei hi hang. Mosi ahih leh tua bang ci peuhmah lo in ah, Mosi in Pasian bang ci dawn kik hiam cih leh a neu 15-na ah, tua ciangin Moses in a kiangah, na ompihna ko tawh a ton kei ding leh hih panin hong sawlkhia to kei in, ci hi. Mosi lunggulh pen kamciam gam hi loin kamciam a piapa tawh omkhopna hi. Mosi lunggulh pen hauhna, bawngnawi le khuaizu hi loin, tua bawngnawi le khuaizu a luanna a nakpa hi. Tua ahih man Pasian a kihta taktaka a nungta pan a thuphate en loin a piapa en zaw hi. Tua ahih man Mosi in Topa aw, nang tawh i pai kei ding leh Kanaan gam sangin hih teng ut zaw ing, hih mun ut zaw ing. Hih mun ut zaw ing a cihna koi teng ahi a, sehnel gam hi. Tua ahih man Mosi adingin bawngnawi le khuaizu luanna ah Pasian lo tawh nisim ka nuntak sang sehnel gamah Pasian tawh ut zaw ing a ci ahi ta ve. Bawngnawi le khuaizu luang ding, a hiang Pasian ompih lo dingin khat le khat kihaza ding, kiho ding, ki-el ding, tua sangin sehnel gam guatak lakah Topa tawh ut zaw ing. Ci-in ah Mosi in hong teel a, Mosi i lamet et pahtak man zong tua Pasian i ompihna ahi hi. Tua ahih man ute naute, Pasian a kihta, Pasian a zahtak, Pasian bek mah Pasian ah a nei mipa in ahih leh ama lunggulh penpen Pasian ompihna hi. A Pasian mahmah mimal hi. Tua ahih man eite in ah a taktakin eite pen thu umte hi lo in ah mi a umte hi hang. Thuzuite hi lo in ah mi a zuite hi hang. Tua i zuih mi pen Jesu hi in ah Jesu a zuite, Jesu a umte hi hang. Tua ahih man ei i lunggulh pen leitung nate sangin tua a nakpipa hi ci-in ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah Mosi in biakbuk sungah a om sung bekin Pasian kihta loin mundang ah zong Pasian kihta hi. Kanaan gam bekah Pasian om loin hih sehnel gam guatak ah zong Pasian ompihna om peuh leh nuam hi cih Mosi in tel mahmah hi. Tua ahih manin biakinn sungah Pasian zahtakin, Pasian kihtakin i om mah bangin i khualzinna ah zong kibang ding hi hang. Ei kia i omna ah zong midang a om loh hang Pasian om ahih manin Pasian mun khempeuh ah kihta ding hi hang. Sunday school ah bang sin i hiam, Pasian mun khempeuh ah om hi cih sin hang a. Jesu zong Emmanuel, Pasian ei tawh hong omkhawm ci-in sin hang a. Ahi hang ei kia i om teh Pasian a om lam, Emmanuel ahih lam mangngilh thei zel in ah, i ut bangin ah nungta thei kha hi hang. Khat veivei i gam sungah i kisiat luat takteh zu za khaini ciang bek ahi lo, a tuamtuam i gam sungah a om ciangin i gam sungah Pasian kihtakna nak kisap lua mahmah hi cih Pasian in hong phawksak hi. Nungkum hiam aw sang kihon cil in ah, sang ka cih, kumpi sang kihon cil in ah, sang kah naupangten bang ci hiam cih leh, a tan sang lam, tan sawm lamte zunbuk ah, amau le amau, kakuaisi kisun tawm uh ci mawk ahi ve. Tua kakuaisi pen bang kakuaisi hi ding hiam, zunbuk ah kisut tawm kakuaisite. Pasian kihtakna mah kihilh tangtang ding hi hang. I inn ah, i pawlpi ah, i Sunday school te ah kihilh in ah. Tua lamdung vaite, nipi ni tampi tak biakinn kikhawm ngam lo, inn ngak kul. Pasian kihtakna i gamah kisam ahih manin ah tua bangin ah a om hi zen hi hang. Tua ahih manin ah tunin pahtak man, Pasian kihtate i lunggulh pahtak man, Pasian ompihna mah lunggulh pen tek ni ci-in ah hong zawn nuam hi ing. A lina le a tawpna ah Pasian kihtakna hanga a kingah thuphate pawlkhat gen ding hi hang. Bang thuphate om ding hiam? Paunak a lian 23, a neu 17na ah, na lungsimin mawhna mimawhte eng kei inla, Topa kihtakna am tawntung in. Mimawhte eng lo dingin ah Topa kihtakna pen am ding. Sun tawh zan tawh, khuazing sung tawh, khuavak sung tawh am dingin ah Topa kihta ding ci. Tua bangah a kihtaten bang thupha ngah ding hiam cih leh, Thuhilhsia a lian 12, a neu 13. Thuhilhsia 12:13 ah, tu-in a vekpi-in i za khin hi. Hih takah thukhupna a om hi. Pasian kihta inla a thupiakte zui in. Ahang in mihing sep ding buppi hih ahi hi, ci hi. Mihing sep ding a buppi, mihing i tavuan a lian penpen in Pasian kihtak ding bek hi, ci-in ah Solomon kumpipa in hong gen hi. Solomon pen leitungah mipil pen pa hi a, sin theih khempeuh a sin pa hi-in ah, gualnopna khempeuh zong a gualnuam pa hi. Zi tul bang nei ci-in ah Lai Siangtho in ah gen hi. A tawpna takteh aman thuhilhsia a gelhna sungah tua leitung pilna, leitung hauhna, leitung gualnopnate a mawk napi, a mawk napi, a mawk napi hi ci-in ah hong gen a, a tawpna penpen a laigelhna a lian 12, a neu 13na ah mihingte i sep ding tavuan lian pen ahih leh Pasian kihta a, a thu man ding bek hi ci-in ah hong phawk hi. Tua ahih manin i kipat a Lai Siangtho simna ah Pasian kihtakna pen theihna, pilna kipatna ci ahih manin Solomon in a pilna khempeuh Pasian theihna ah a tawpna Pasian hong mu ahih manin amah zong pilna a kuai tung, a kui tung taktak ciang a tung hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah pilna Pasian theihtelna hi, Pasian kihtakna hi ci-in ah gen nuam hang. Late 34 tang 7na ah Topa a kihtate kimkot ah vantungmi in giahphual sat a, amaute a hukhia hi, ci hi. Tu laitak thau ging na lau leh thau kihta kenla Topa kihta in. Topa na kihtak leh amah a kikihtakna munah vantungmite in giahphual satin hong kem ding hi, ci hi. Late 34 tang 9na mah ah amah kihtate bangmah kisam lo ahih manin no ama mi siangthote aw, Topa kihta un, ci hi. Topa a kihtate a kitangsap om lo Lai Siangtho in ah hong ci hi. Tu laitak leitung thupiang tampipi a theite gensak lehang gal hong tung ding hi, kial hong tung ding hi cih vive tawh thu hong khup ding hi. Ahi hang Lai Siangtho in bang hong ci hiam cih leh Late 33 tang 10 le tang 8na ah gal hong tung ding, kial hong tung ding hi. Ahi hangin Topa mit in amah a kihtate, ama itna kip a lamente mitsuan a, sihna panin amaute hukhia in, kialpi hun ciangin amaute kem a, a nungta uh hi, ci hi. Gal om kha mah inteh, Pasian hong hu ding, ci hi. Kial om kha mah inteh, aman hong nungtasak ding, ci hi. Late 111 tang 5na ah, amah in amah a kihtate an sik a, a thukhun a phawk tawntung hi, ci hi. Pasian na kihtak leh Pasian in an hong sik ding hi. Pasian na kihtak leh dawi na kihtak kul lo a, mi zong na kihtak kul lo in ah, kial zong na kihtak kul lo hi. Pasian in hong sik ding, ci hi. Tua ahih man mi i kihtak leh mi na i sep kul pah a, dawi i kihtak leh dawi na i sep kul in, Pasian i kihtak leh Pasian hong sik ding, ci hi. Late 115 tang 10 le tang 1na ah, no amah a kihtate aw, Topa muang un. Amah amaute huhpa le lum ahi hi. Topa in ei hong huhpa le i lum hong dalpa hi, ci hi. Late 145 tang 10 le tang 9na ah, amah in amah a kihtate deihna tangtungsak a, amaute kikona za-in honkhia hi, ci hi. Pasian i kihtak nak leh aman i deihna hong tangtungsakin i thungetnate hong dawng, Lai Siangtho in ah ci hi. Tua ahih manin ah ute naute, Topa bek kihta ding hi hang. A tawpna Lai Siangtho mun dingin ah Paunak a lian 22 a neu 4na ah, kiniamkhiatna le Topa kihtakna in hauhna, pahtawina le nuntakna a tun hi, ci hi. Kiniamkhiat ding Topa i kihtakna ka leh Pasian in i kisap hauhna, a kisap le pahtawina, nuntaknate hong pia ding ci-in ah a kam hong ciam hi. Tua ahih man tuni-in Pasian kihtakna i cih pen amah bek upna hi. Amah um tinten in ah tu mah in zong ka gei-ah hong om hi. Aman hong mu hi. Ka lungsim ngaihsutna zong thei hi ci-in amah um in ah muang in. Pasian kihta inla lau kei in. Pasian a laute Adam le Eva bang Pasian buksan uh hi. Pasian a lau Israel mite a gamla dingin ah mawhna sungah bual uh hi. Tua ahih manin Pasian lau gawp kei inla kihta in ah zahtak in. A siangtho Pasian kihtakna nei inla ama kiang zuan in ah ama ompihna zong tawntung in. Tua ahih manin Pasian kihtakna taktak i cih pen ama hong ompih loh ding launa hi zaw hi. Ama hong ompih ding launa pen kihtakna hi loin, a siangtho kihtakna pen Pasian hong ompih kei leh ci-a launa pen Pasian kihtakna hi zaw hi. Tua bangin ah nungta ding hi hang. Tua ahih manin ah Pasian a kihtate, Pasian ama khutkuak muanhuai sungah koihin, gal lauhuaina panin honkhia a, nek ding neih lohna panin an vak hi. Bang hang hiam cih leh ka nuntakna ken tua kha ka hih manin ah, tukum ka pa thau in a khak zawh kum 30 a cin kha hi-in ah, thautang in a khak hangin si lo hi. Tua laitakin nuhuai bangin thei mahmah ding hi. Maw taw, vantung mite in thautang hum ci-in ah hong gen uh hi. Pasian in thautang pan hong honkhia a, an nek ding neih lohna panin an hong guanin inn le lo hong guan Pasian hi-in ah, amah kihta in amah muangta peuh ni ci-in ah tuni hong zawn nuam hi ing. Jesu ka gumpa hi na cih leh amah it mahmah in, amah bek mah ngai ngaungau in. Jesu ka Topa hi na cih leh amah bek Topa nei inla, amah mah kihta khawm, zahtak khawm, bia khawm ding hi hang ci-in ah hong zawn nuam ing.